Hnub no hnub thib ob ces rov qab coj sawv daws mus zov nquab nqis poom dua na. Cov nquab los ntxov ntxov thiab na, 6 moo 7 moo ces nws yeej nqis los lawm. Ces tam sim tab tom 5 moo pais yuav txog 6 moo ces qhov no pem chaw luaj poom nquab ib nyuag qho deb tsawv ces yeej laib mus ntxov tsawv na. Nrog kuv mus na. Hnub no hnub thib ob lawm, sawv ntxov tsees na. Peb tab tom tuaj mus kiag tam sim no na. Ib nyuag qho deb tsawv thiaj txog na. Nkag kiag pem hav khaub na. Peb tag, peb tag. Nkag kiag pem hav khaub na. Ib pliag mam li txog na. Nkag kiag pem hav zoov loj. Tab tom tuaj mus txog poom nquab na. Txog kiag qhov chaw zov zov nquab na. Rov qab tuaj txog kiag qhov chaw lawm. Yeej nce toj mas sab kawg li. Kaj ntug kiag na, nquab yuav npaj nqis los na. Yuav tua nquab rau sawv daws saib na. Kaj ntug kiag na. Phoj khuj, tua kiag tam sim no. Tua kiag, tua kiag. Poob nrad ntawd. Poob nrad. Ploj. Khuj. Poob los no. Ploj. Poob nrad. Ces no thiaj khaws lawm plaub tug na. Tso nquab kawg nkaus li na, nquab loj kawg, cov nquab no tib cov nquab loj loj na. Kloog ntawd. Tab tom tua na, npaj tua tam sim no. Tab tom los nrhiav no, poob puag tom no, poob puag tom no, poob deb tiag tiag, nquab tiag tiag. Tug laus tom no, tug laus. Tua ib pawg, tua ib pawg kiag na. Los na, los na, tua kiag tam sim no. Pw sub. Poob rau pem no, npaj mus khaws, poob pem no. Poob rau pem no, los khaws no. No ne, tib pob no ne, lawv tug laus zoo nkauj tiag. Poob khwb ntxiv qhov zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tas tas, zoo nkauj tiag tiag. Lawv kiag tus ntxiv. Rov qab tuaj na, rov qab los. Pw sub na. Poob nrad. Khaws los, rov qab mus khaws no. Lawv tus ntxiv rov qab mus khaws. Rov qab los khaws no, rov qab khaws nquab na. Lawv kiag tus ntxiv, mam tiag tiag. Nquab mas los tshaj plaws. Xyov poob rau qhov twg li, mus khaws seb poob rau qhov twg na. Khwb ntxiv na. Tseem khaws khaws noog na, twb tua ib tug ntxiv thiab. Laib kiag tug na, laib kiag tug qhov no na. Khaws khaws noog tsis tau laib noog, twb tua ib tug ntxiv poob ntawm no khaws tso. Tua poob tug ntxiv qhov no na. Los khaws noog khaws tsis tau ib tug, twb tua ib tug ntxiv laib ob tug na. Laib tug los, los kiag tug ntxiv. Nyuam qhuav los zaum kiag xwb twb los kiag tug na. Npaj tua tam sim no na. Tsis pom. hlob, hlob puag nrad poob lawm. Rov qab mus khaws ntoo tso. Rov qab los khaws nquab. Sim no ces nquab nqis tiag li. Tuaj zaum poob rau ntawm no, tus no poob ntawm no, poob ntawm no. Poob puag nram no, tsis pom li lawm. Poob qhov twg li no? Poob ntawm sab khwb ntxi ntawd ne. Khwb ntxi no, tus no poob deb kawg, tus no poob deb kawg, khwb ntxi na. Tseem khaws khaws ntoo no, nkawd twb tuaj lawm ob tug poob na. Los khaws ob tug na. Lig nqis los kawg nkaus li nquab. Ib tug ces poob kiag qhov no na. Pom ib tug qhov no, tseem ciaj ciaj yog. Poob tseem ciaj ciaj tus no. Tus no tseem ciaj ciaj na. Zoo nkauj tiag tiag. Nquab tseem ciaj ciaj haib tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag. Nquab zoo nkauj tas tas. Los na, nquab los coob kawg nkaus na. Tig los siab tiag tiag na. Poob nthav ntawd mus khaws tso. Poob nthav no na. Ub, tseem ciaj ciaj, tseem ciaj ciaj, tseem ciaj ciaj. Laiv ntau kawg tsis no. Laiv ntau kawg, laiv pawg na. Los nram chaw lawm, tuaj tuaj no ib tag kis ces los nram chaw na. Yuav npaj los ua tshais noj, tsis tau noj tshais na, tas twb yog 11 moos na. Tsis tau npaj tshais noj ces tuaj no ib tag kis no ces yuav npaj los ua tshais noj thiab, yuav los suav thiab laib tsawg tus nquab na, rau cov phooj ywg sawv daws saib na, saib laib tsawg tus na. Los txog ntawm chaw lauj, tuaj pw tua noog ces tuaj laj hav zoov xub no ces pw no dua xwb thiab na, tsis npaj lawm pw qub xwb. Yuav los saib, yuav los suav seb laib tsawg tus nquab na. Mus tua ib tag kis no khov kho ib tag kis sab kawg tau suav li. Saib laib tsawg tus na. Laib ntau kawg nkaus li. Ua, tau ib pawg nkaus. Saib suav laib tsawg tus na. Ib tug, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Laib 17 tus. Tus no yog nquab liab na, laib ib tug nquab liab. Nag hmo tsis laib, hnub no laib ib tug nquab liab na. Laib 17 tus. Twb yog xiam ob peb phom tsis xiam mas ntshe laib 20 tawm tus na. Tau ib qab nyuam hnab tsaj me no. Muab nquab coj los dob, yuav npaj coj los ua tshais rau peb sawv daws noj na. Pais tua nquab ib tag kis no ces tsis tau noj tshais li, tshaib plab kawg nkaus li. Ib tag kis no ces tshaib plab li tshaib plab. Pais tua nquab pem poom ces tsis muaj twg nyob ua tshais noj, ua mov noj na. Rog tiag tiag, tus los rog xwb tus li na. Nrog kuv dob nquab na. Nrog kuv dob nquab, nrog kuv ci nquab peb ua su na. Ib lus rau ob lus na. Lawv muab noj ib teem tas, tsaus ntuj los los ces lawv muab ua quaib tag nrho. Dob laib kiag na, cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws na, cov phooj cov ywg. Dob laib coj los tso ib phiaj li no na, teb cov nquab rog rog, nqaij mas daj rhuv rhuv xwb na. Tuaj nrog kuv dob nrog kuv tua thiab nrog kuv noj na. Tshaj plaws li na, cov nquab no. Qhov no yog tham mas xaj na, tsis yog taj laj thiab taj li. Qhov no yog tham mas xaj tiag tiag. Muab dob tas ces nqa tau ib tsuag no. Tshaj plaws. Puag ib tsuag, puag ib tsuag. Tshaj plaws na. cov phooj cov ywg na, nrhiav noj nrhiav haus haus zoo haus tsuag. Txhob txhob na, peb cov kwv cov tij sawv daws tuaj, peb cov niam cov txiv sawv daws tuaj na, tshaj plaws na nus. Zoo siab tiag tiag no. Tau ib tsuag nquab, ib tsuag thiab ib puag nkaus na. Tais tais kuv no na, tshaj plaws na. Thaum no yog thaum dob tas lawm. Thaum tsis tau dob mas yog ob tsuag, dob tas yog ib tsuag na. Ntsia na, ntsia na. Qhov no yog lub peev xwm ntawm peb. Yog ob lus, tshaj ob lus, tshaj tsam plaub lus. Yus muab ntim cov pais plhov na. Yus muab ntim cov pais plhov coj mus tshee cia. Yog nqa coj mus cia tsis lwj na, yog tsis muab plhov coj mus tshee cia ces lwj. Ces coj mus tshee cia rau tub noob kob txias txias na. Peb sawv daws mus coj pais plhov na. Laib los, laib los. Muab noog coj los plhov. Tshav mas kub, hluav taws los kub tiag tiag li. Muab plhov tag nrho, daj rhuv rhuv xwb na. Plhov tag nrho, tshav los kub, qhov cub los ntaiv, noog los laiv ntau li ntau. Ua tav su nrig no mas sab kawg nkaus li na. Tag kis no peb tua laiv ntau kawg nkaus li thiab na. Yuav npaj coj mus tseev na. Daj rhuv rhuv xwb ntxim qab tiag tiag, roj mas ci nplas xwb. Yuav npaj coj mus tseev kiag na. Pais pab nrog kuv tseev na. Ua laiv tshais kiag, tua noog ib tag kis no ces los ua laiv tshais siav kiag lawm na. Cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws nrog kuv noj tshais na, los noj nquab na. Tua nquab ib tag kis no ces kuj laiv ob peb tug thiab, muab plaub tsib tug coj los ua tshais rau peb sawv daws noj. Los nrog kuv noj tshais na. Ua ncua lawm cov niag mov raj thiab ces los noj mov raj thiab los noj nquab na. Noj mov raj lawm. Mov raj muab mov txua ua na, tsis yog mov nplaum, mov txua ua. Ntxim qab tiag, siav dawb paug xwb. Tshaj plaws. Ci los qab, hau no los qab li yom. Nquab no mas ua cas yeej qab no. Nws zoo nkauj xwb ces yeej ntxim qab dhau, cas hnub los yeej qab. Noj mov tiv tshav thiab. Yus tawv yus tiv tshav, tawv tas. Nquab no rau plaws leeb qab. Qab sab plaws yog. Qab yuav ib tug plaws leeb tau. Npaj hais li hauj xyoj. Noj tsau tiag tiag. Noj tsau tiag tiag, noj nqaij nquab ua tshais. Mus laij los tav su saib plab thiab ua tshais noj thiab mas qab tiag tiag. Noj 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 nquab tag nrho. Sawv ntxov tseev ces yeej pais tua, tua ces tsis muaj tsis dab tshais noj no. Ces tua nquab tsis nqis lawm ces mam los noj tshais xwb ces thiaj noj liag. Tag nrho qab tiag tiag. Cov mov raj no los yeej qab tiag tiag thiab. Tshaj plaws na. Tuaj laj hav zoov hav tsuag tuaj noj no mas qab tiag tiag. Noj mov tas ces rov qab npaj dua, rov qab npaj mus zov nquab dua na. Tsaus ntuj mas tseem los ib phaum thiab mas tseem mus tua tsaus ntuj ib tos thiab. Qab. Qab tiag tiag, noj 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 tsau plab tshaj plaws li. Los mus ua tshais noj tag lawm ces yuav rov qab tuaj mus tua nquab dua na. Rov qab tuaj mus tua yav tsaus ntuj, yav tav su rau yav tsaus ntuj na. Yav tab tom tuaj mus na, rov qab coj sawv daws mus tua nquab na. Rov qab tuaj txog ntua pem lub poom nquab lawm na. Tuaj txog pem lub poom nquab, lub poom nquab lawm. Tav tav su na. Mus lawm, peb sawv daws rov qab mus tua nquab na. Qab tuaj txog lub poom nquab ces nyob rau tom uas cov hav nruab ntse tom no na. Wb nyuam qhuav tau zaum kiag xwb na, twb los kiag plaub tug rau saud lawm na. Wb nyuam qhuav tau zaum kiag xwb. Tuaj kiag no na. Klog poob puag nrad, poob puag nrad no. Nyuam qhuav zaum kiag xwb twb los ib tug na, poob lawm pem khawb zog. Ntxim poob rau puag tom no na. Poob ntawd ne, pom poob ntawm no ne, zoo nkauj tiag tiag no. Poob ntawm no na, laib tug kiag no na, zoo siab tiag tiag na. Noj tsu tas tuaj tua mas laib kiag tug no na. Cov no cov twb ntev, cov no na, cov no twb ntev, cov no cov loj loj na, zoo nkauj tiag tiag, zoo siab tshaj plaws li. Los kiag tug na, los kiag tug na, tuaj tam sim no, tsawv puag saum no. Ploj, klug, poob puag nrad. Rov qab mus khaws no na, poob ib tug nquab ntxiv na, pem khaws kiag tam sim no, no kuv mus khaws. Poob kiag nram no lawm, ncaj tiag tiag, ob phom ob tug na. Poob tam no na, pem khaws poob ne, tib poob ne. Laib tug nquab ntxiv, zoo nkauj tiag tiag. Tus no tus poj na, tus no tus poj, puag ta tus laus, tus no tus poj zoo nkauj tiag tiag. Rov qab los kiag na, rov qab los kiag na, tuaj kiag tam sim no na. Puag saum no. Tuaj kiag. Poob ntag, poob rau ntawm no. Rov qab npaj mus khaws na. Rov qab mus khaws na. Tus no yog nquab liab na. Xyov yog poob rau qhov twg li tus no. Tus no yog nquab liab na. Saib saib nquab liab zoo cas na. Txawm tsis pom tus nquab liab li. Khuam los cas li, txawm tsis pom li. Nqa xyoob ntau ntau thiab ntshe khuam los cas li. Txawm tsis pom li thiab, txawm pom li na. Mam mus cov no sawv daws saib, tiam sis nquab liab zoo cas, khuam los cas tsis pom li. Txawm tsis pom li. Los, nquab los nej zos ntawd tiag, nquab ntawd los na. Tsev puag saud. Rov qab los, rov qab los. Tuaj seb puas raug na. Puag saud, tig tig los seb na. Tig tig los seb na. Rov qab los mus khaws nquab na. Tua lawm ob tug poob los no na. Mloog mas zoo nkaus poob puag nram no. Khaws pub nram no na. Pom poob tug pem no. Ib tug poob rau pem no, ib tug. Khwb ntxiv no li. Lawv ib tug qhov no kiag. Ib tug poob rau nram no na. Khwb ntxiv ntsuab xiab no na. Mas tiag tiag lawm ob tug. Ne, ne, los ne. Lawm ob tug, tus los nkauj tiag tiag tus no. Zoo nkauj tshaj plaws mas tiag tiag na. Ib tug tsib phom laib plaub tug. Tib co nquab ntsuab zoo nkauj. Tus nquab liab khuam los tsis tau laib na. Cov no tsis khuam ces laib tsib laib plaub tug na. Rov qab los na, rov qab los, rov qab los na. Ploj. Klooj pum nrag. Rov qab laib kiag tug na. Rov qab mus khaws nquab na. Rov qab laib tug ntxiv na. Zoo siab tshaj plaws li. Los seb poob qhov twg na tus no. Los seb poob qhov twg na. Poob no xwb. Poob tug khwb ntxim qhov no ne. Lawv tug ntxim zoo siab tshaj plaws na. Zoo siab tiag tiag. Lawv tug qhov no zoo nkauj tiag tiag. Zoo siab tiag tiag. Tsaus ntuj nquab tsis nqis ces los mus tsev na, tag kis mam coj sawv daws tuaj tua. Tsaus ntuj, tsaus ntuj ces los mus tsev, nquab tsis nqis ces los mus na. Los yuav txog puag nram chaw lawm tam sim no. Los deb kawg los, los puag pem pom nquab los nram chaw pw no, deb kawg na. Twb los txog kiag puag nram ntug dej lawm, twb los yuav txog nram chaw pw lawm. Tsaus ntuj ces nquab tsis nqis los lawm. Hnub no coj sawv daws mus tua nquab li no na, tag kis tso mam rov qab coj sawv daws mus dua na. Los txog kiag nram chaw pw lawm lauj. Nquab los no, laib nquab no, laib tsib tug na. Pas tas los ib kob nyuag nag los dig ces nquab tsis nqis los ces tsis laib nquab na. Tua rau phom laib tsib tug. Yuav tsaus ntuj, qaib qus qua zom zaws xwb. Yuav tsaus ntuj, hnub no hnub thib ob lawm. Tag kis ces tuaj ib hnub ntxiv ces yuav los mus tsev na. Yuav tsaus ntuj, nej kab me noog quaj zom zaws, quaj daum saub zom zaws. Yuav tsaus ntuj thiab. Teb chaws no mas tsaus ntuj zus mas me kab me noog quaj zom zaws, tseem muaj noog muaj nas kawg, qaib qus mus qua zom zaws xwb. Roob hav mas loj loj tas zog, roob hav zoov uas qaib qus mas qua rawv rhe tid xwb. Tej no mas qaib qus qua zom zaws xwb, roob hav zoov loj loj tas zog li lawm. Tau tseem muaj nas muaj noog muaj nquab npaum no. Daum saub saub. Do laib kiag tug, do laib tug na. Dob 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 noog tsaus ntuj ntais, dob ntev kawg nkaus li na. Mas dob laib na. Tus no yog noog uas dawb hau, tus no me me tus no. Do laib kiag, ntxim qab tiag tiag li na, noog quab no. Tib co rog rog xwb na. Tag nrho lawm lauj, coj mus plhov lauj. Tag nrho no lawm, coj mus plhov tag. Nquab coj los plhov. Nej cov taws no mas yog zoo plhov neeg tiag tiag li. No muab nquab coj los plhov kiag. Cov nqa tsev tsom ntes tuaj thiab ces. Tas li los. Xiam phem los yig wb. Rau hmo, rau hmo na. Nrog kuv noj hmo na, hmo no hmo thib ob, hnub thib ob na. Saib seb ua dab tsi rau peb noj na. Qhov no ib lub kaub mov. Qhov no ib lub kaub nquab na. Ntxim qab tiag, yog nquab rau rau tas khoom dob dob. Peb sawv daws saib ntawd lawm muaj siav kiag na. Kua mas nro nplig xwb ntxim qab tiag tiag. Tsis muaj roj li. Tam no ces ib tug zaum. Pab peb nrhiav noj nrhiav haus lawm, peb tau nas tau noog tau, tej txiv txwj laug coj mus yug ncauj yug lo yug paj lag twb yuav tom dab tom ciav. Rau laib hmo kiag los nrog kuv noj hmo lawm. Qab tiag tiag no nqaij nquab no. Los seb nqa coj sawv ntiav cia laib ces cov vig kis sawv ntxov. Muaj no tuab leej ntuj ntxiv, nqaij nquab qab qab dhau. Muaj cov ib tsoo qab dua. Cov kua na. Txoj thiab muaj koj xuas na. Qab dua dub. Tej tau ces yog tsis tau hnab. Peb no tsis qab los qab pub dhau. Ya ib leeg qho na. Ua kawg pem daj. No nplaum dub. Qab tiag tiag, no nplaum dub ntxuag nquab. Qab tiag tiag. Nyob li. Lawv tias nej peb mus zov ntshav ces zov mov ces mov no los kuj tsis yog ntshav kuj tsis dub thiab. No li no qab tiag tiag. Hmo no neb tuaj ntxiv noj qab zog. No ob leeg no tsis qab. Yog no mas tsis laib, hnub yog laib ces suav tuaj coob teb chaws Nplog. Pom tuaj ntses, pom tuaj ntug, tsis nyuaj. Pom tuaj rau, pom tuaj ntug mas qab, qab khib no, cov vas no nto a. Kuv txawb tsis pom. Ntawd wb muab tuaj kaum lus. Caij nkoj tawm ntug no tua. Nyob tom no ces ntxoov. Thaum nyuam qhuav nyab kiag ces lawv tua lawm cov qha ntawm Nab Toom ces pom qhoj coob tiag tiag. Peb tias tuaj rau saum ob hlis ntawd. Kuv txhaj tuaj 10 lus, tuaj tom qab tsib lus. Pob maim ua dab ntawd. Tuaj rau qhov muab dab ntawd ua ces, nqa ib tab lawm, nqa ib tab ces tsom ne, tsom ces koj nqa ib lub tuaj thiab, dab ntawd lawm no. Kuv tus nqa kuv lub tsom. Ces xav tias coj pab pem, ces kom koj nqa ntawd coj pab pem no. Rau ntag. Pem no, tsis muaj leej twg qab rau dej. Da pov tas. Tsis pom, tsis pom, tsis pom. Ib ob hom yom. Pov tas, tias Nplog tuaj tua ntawm qhov ntawd dab tsi ne, Huab Xais los? Huab Xais yog qhov twg na? Pem hauv no puag pem no no dab tsi, puag pem no dab tsi, Huab Xais los yog dab tsi ntawd na, lawv coob tas siab, pem tsuas no lawm. Tau ob phav, tsis yog Nplog, Hmoob, Hmoob yom, Hmoob yom. Kuv pom pab me nyuam los koj tuaj, tua los mas ib tau kawg. Ob rab pas duv, ob rab pas duv phab loj tsis loj, kaum lus yom. Tau lub tham uas nab koj 100 kis lus puv nkaus xwb. Ib tug kaum lus ho koj tus pes tsawg lus? Kuv tsis muaj nab koj li, nqa cov lub tham qhuav los xwb ho. Nce loj ces tau nees nkaum peb caug tus ces ib tham. Pas niag ces xam maj lub nkaus lub nkaus lub nkaus ob xib. Pas niag na. Noj tag nrho lawm no, lub kaus mom tag nrho. No los poob nquab tag nrho. Noj qab tiag tiag hmo no muaj ib tug kwv thiab tus yij tuaj ntxiv peb ces peb rau leej nkaus na. Noj qab sim neej, tuaj tshav zoo tshav tsuag no mas noj tau qab tiag tiag. Noj qab tiag tiag. Tuaj xawb noj xawb haus li no mas yog noj qab thiab noj tau tsau tiag tiag li lauj. Zoo siab tshaj plaws na cov kwv tij. Noj mov tso lawm ces rov qab los kho chaw yuav pw lawm. Hmo no pw ib hmos ntxiv na. Tag kis mam coj sawv daws qab mus tua nquab na. Tsaus ntuj lawm los peb sawv daws pw na. Tuaj laj ces pw li no xwb cov phooj cov ywg na.